Evet, herkese Sungurlu'ya çıktıktan sonraki sağ taraftaki bu küçük böyle araç parkından diyeyim merhabalar. Tabii bunun bir de karşı tarafı var, çeşmeli falan. Orası biraz daha geniş. Ben burada ne yapıyorum? Gençler, yükümü aldım ve Hakanları bekliyorum. Hakanlar Samsun'dan çıktılar. Sabahtan beri buradayım. Onları bekliyorum gelecekler diye. Sungurlu'ya gitmiştim. Orada yattım. Bu arada şunları da göstereyim yani Cix. Öyle yeni yaptırdık bunları dün. Dün Fatih Oto Aksesuar'a uğradım. Bunları yaptırdık. Sonra oradan geç çıktım. Şu tarafta da var. Gece görüntüsü çok güzel. Instagram'a attım. Instagram'da bizi takip edenler bunlardan daha erken haberi oluyor. Yavaş yavaş arabayı güncelliyoruz. Evet, dedim ki ne zaman çıktım? Oradan dün akşam 10.30-11 gibi çıktım. Sungurlu'ya gittim, sabaha kadar yattım. Baktım bugün de yetişemeyeceğim. Yani yük akşam oraya ineceğim Denizli'ye. O yüzden de Hakanlar yola çıkacaktı. Şimdi onları bekliyorum burada. Sabahtan beri onları bekliyorum ki hani beraber gidelim. Canım sıkılmasın, yolda beraber hareket edelim diye. Bakalım. Hala gelecekler. Saat kaç oldu? Saat şu an 2 falan civarlarındadır. Bakayım hatta telefona. Aynen 2 geçiyormuş. Hala onları bekliyorum. Arabada ufak tefek değişiklikler yapmaya devam ediyoruz. Durmadan da devam edeceğiz inşallah. Şunların görüntüsü çok güzel oldu. Gece olduğu zaman YouTube'daki herkese de göstereceğim. Bu arada Instagram'da dediğim gibi takip ettiğiniz zaman bu değişimleri daha erkenden görmüş oluyorsunuz. Arkadaşlar, nihayet saatlerce beklemenin sonucu Hakan Sungurlu'ya girmiş. Ben de arabayı ısıttım. Onlar Sungurlu'ya girerken aradılar. Şimdi ince ince yola koyuldum. Onlar da geliyorlar. Yani beni yakalarlar. Ben de dedim ki sıkıldım zaten. Çok sıkıldım. Yavaştan yola çıkayım. İleride bir yerlerde yemek yiyeceğiz zaten. Ölüyorum açlıktan ya. Saat 3 oldu ya. O derece. Nihayet ikiz aynı anda görünebildiler ya. Nihayet yani. Birazdan geçerler bizi. Bir de işin kötüsü şimdi onların arabası bir de 5 ton yani hiç. Boş kova taşıyorlar. Adamlar yardırıyor. Hadi bakalım. Evet, şimdi bir araba sol şerite nasıl itilir onu göreceksiniz. Yapıştır bakayım, yapıştır. Hay yavrum benim be, kara dumana bak. Ford ya, King. La sabahtan beri sizi bekliyorum ben ya. Allah! Kanka gidiyordu.
5 ton olunca güzel tabii, böyle iyi. Ne yapalım yani, gitmen için illa tampon mu yapalım? Rampaman! Rampaman! Rampaya gelince nasıl uzuyor, bak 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 bak. Tabii ya, 5 tonla böyle güzel Hakan Bey. Öyle iyi. Ben bir vlogger'ım, çekmem lazım her an. Sen fenomensin. Ne? Bir daha söyle. Fenomen. Fenomen. Gençler, Kırıkkale'ye geldik. Hatta şurada Köfteci Yusuf var ya, oradayız. Normalde aşağı Irmak'ta yiyecektik. Dedik burada yiyelim, Köfteci Yusuf'ta. Bir deneyelim. İnşallah yiyeceğiz. İnşallah. Sabahtan akşama kadar arabası. Hem de bir öğün yemek. Bir öğün mü? Ha. Yok kardeşim, ben 4 öğün falan yiyorum. Ya sen fenomen adamsın. Bak 4 öğün yediğim buradan belli oluyor. Kanka yemin ediyorum bak, önde gidiyor ya, böyle bir şey var mı? O bak ben de Kanka bendeki gizlenmiyor da yani artık. Şöyle bildiğin önde. Gidelim yemeğimizi yiyelim, sonra devam edelim. Tamam. Tamam. Buyurun benim. Evet, geldik, oturduk. Köftelerimizi sipariş ettik. Meşhur sorular. Meşhur sorular. Evet, söyle kanka. Arı nasıl taşınır? Bize bundan bahset bize. Arı taşımak zor iş hadi. Sokuyor. Gösterir misin bize? Buraya soktu. Bir de nasıl biliyor musun? Bütün işler bitti. Arabayı sardım. Tam çıkacağım, adamla tokalaşıyordum. Tak. O ara mı? Kanka o işte bir şey var. Çok zoruma gitti. O işte o arı seni o arı seni şey yapmış, uyandırmış. Sen de Hani nasıl- ayıktırmış. Paranı aldın mı? Aldım mı? He tamam, o zaman sıkıntı yok. Araban dedi ki sen de buralara getirdin beni. Nasıl geri gidersin tek başına beni bırak. Ondan sonra baktık geldik. Kanka taşırken neye dikkat etmek gerekiyor? Evet gençler, gerçekten arı taşırken dikkat etmemiz gereken. Araban hiç durmayacak acaba. Hep yolda gittim. Arabayı stop etmeyeceğim. Senin sadece arı durduğu zaman kanatlarını çırpmaya başlıyor, ısınıyor. Bu da kovanı haşlıyor. Yani kovandaki arılar ölüyor. Ölüyor. Hiç Ondan- durmayacağım. Hiç durmuyor. Gece saat 3-4 gibi bir kahvaltı yapacaksın, çorba içeceksin. Devam. Ne kadar mesela süre duruyorsun? 15-20 dakika. Allah Allah. Hiç durmayacaksın yani. Yoksa arı mefta. 18 saatte geldik işte bizim Aydın'a. Aydın'dan Giresun'a. Hiç durmadan. Maşallah. Hiç durmayacaksın yoksa sıkıntı. Bu sefer teslim ederken kovanları çünkü burada açıyorlar. İçinden arı çıkmazsa İptal. iptal. Kovanı 300 lira. Kaç kovan vardı? 460. 460 kovan. 11. Hesaplayalım mı? Yok teşekkür ederim. Tamam. İyi paralar ya. Ne kadar dedin kovanı? 300 lira. 300 çarpı kaç kovan? 460. 460 kovan. Teşekkür ediyoruz. Saygılar. Bence bu konuya açıklık gelmiştir. 138 bin lira yapıyor. Yani dersen durdunuz, yemek yediniz veya uyudunuz, yandınız. 138 bin lira zarardasınız. Zaten tek şoföre vermiyorlar. Çift şoför. Çift şoför ya da araban Fabis ya da Mercedes olur. Ya da adam güveniyorsa gidecek yani. Ya, sıkıntı ya. Peki koydukları hemen koyuyorlar mı, böyle alışıyor falan? Şey Yok. Açıyorlar. Akşam yüklüyorsun. Akşam gidiyorsun tarlalarda mesela. Ağaçların arasına giriyorsun arabayla. Adamlar zaten akşam başlıyorlar ağızlarını kapatmıyor. Kovanların altında şöyle bir boşluk var. Oraları çakıyorlar. Tahta ya da metal. Ama hava alıyor değil mi kenarlardan? kenarlardan alıyor. Yoksa 18 saat full havasız gelemez yani. Zaten gitti diyor yani. Balık değil ki bu. Neyse, kazasız belasız götürmüş oldum. Enler Bey, siz arı taşımakla alakalı bir şey söyler misiniz efendim? Arı taşımak güzel kardeşim de tek sıkıntı gündüz saatlerinde kırmızı ışıklarda durmak problem oluyor. Arılar kaçtığı için. He. Kalanlar çıkanlar orada kalıyor. Üzülüyoruz arkasından ama yapacak bir şey yok. Yani arı kaçırdınız öyle mi? He. Yani kaçanlar o şehirde kalıyor artık, oranın arısı. He, oranın arası oluyor da işte. Millet de ondan sonra uğraşıyoruz. Zaten arabayı gören kaçıyor. Arı arabası devam. Volkan'a dedim. Volkan dedi kahvaltı yapacağım mı? Sivrisağ'da karşılaştık. Kahvaltı yapacağım mı? Dedim yok araba durmayacak dedi. Üstüne arı yüklüyor. Öyle diyor. Bir müddet görüşmeyelim. Yakınlarıma bulaşma. Sıkıntı ya. Arı hani parası güzel. Sebze parası yazıyor.
Güzel ama taşıması sıkıntı. Durmuyor. Hani sebzede duruyorum, kahvaltı yapıyorum falan şey yapıyorum da. Evet. Evet Zeki Bey, kavak Arı taşımacılığı ile alakalı bilgileri Hakan Vender'den aldık. Şimdi yemeğimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Ankara'nın girişinde böyle bir trafik var. İnşallah ileride hani kaza bela bir şey yoktur da. Hani yol trafiğidir sadece. Ben burayı ilk defa böyle görüyorum. İlk defa bu kadar trafikli görüyorum. Bakın arka tarafta kuyruk olmuş. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Hakanlar geliyor arkamdan. Allah Allah. Yol yapımı mı var acaba bilmiyorum ama. Bakacağız, biraz daha yaklaşalım. Sizlere göstereceğim. Ne yapıyormuş? Kim ölmüş? Ney? Vaa tabii ya. 2 kişi olunca böyle güzel tabii. Işıkta böyleyse Ankara'nın içinde bir şey. Bilmiyorum. Çevre yollar diyor. Çevre yolu mu? Kanka 15 litre fark ediyor ya. 15 litre. Hep malı beyaz mı arkadaş? Çevre yolu mu gidiyoruz? İçeriden gidelim. İçeriden gidelim de kanka şurada şey yapalım, az bekleyelim. Tamam. Bu ışık trafiği mi ya? Allah Allah. Işık trafiğiymiş ya. İlk defa böyle görüyorum burayı. Sola girme ha. Solda ileride bir şey var. Neyi var? Solda ileride bir şey var. Eski çakarları var. Tamam. Ver ara gazını ver. Mazot. Mazot mu? Kanka içeriden gideceğiz. 15 litre fark edecek. Kanka benimkine çıkmıyor ki. Taktıralım. Çok yakıyor. Allah'tan belki bir sıkı var. Neyi var? Anlamadım ki. Benim egzoz arabanın üstündeydi aldım. He. Arabanın üstündeydi onun egzoz, bak geçiyor. Bam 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 bam. Varex mi o? Forex mi? Ne diyorsun? Kemençe mi? Kanka kemençe yok ki. Bende var, oynamasını biliyor musun? Evet gençler, Ankara'ya girmeden Ankara tabelasına geldiğimizde sağda durduk, bekliyoruz. Kim Ankara'ya kopuyor lan? Birisi kopuyor ha, Mezdeke falan. Abimiz kopuyor. Tik tak tik tak. Evet, trafik var. Trafik var. O yüzden durduk. Zaten ileride lastikçi var. Orada duracaktık ama ya bu trafikte sürmektense hem lastiklerimiz soğusun. Trafikte olanları görüyoruz. Adamlar Evet. birisi kaput açmış. Kaput mu? Hani lan, ne kaputu? Arkadaki dayı kaputu açmıştı. Kanka o hararet yaptırmıştır. Bu da hararet yaptırmış, sağa çekmiş. Değil mi? Kanka o ladaların hepsi hararet yapıyor lan. Asfalt çalışması mı var? Aynen, ışık mevzusu değil hacı, bu asfalt mevzusu. İyi, neyse çay içelim. İçelim baba. Evet, durduk. Ayağımızla birlikte kazaları getirdik. Orada bir kaza oldu. 3 tane araba birbirine girdi. Bu arada kardeşlerim sağ olsunlar, Ankara'nın girişinde durduk. Bizi gördüler. Kardeşim senin isim neydi? Utku Can Aslan. Utku. Ömer Harman. Ömer. Vallahi sağ olun, mutlu ettiniz, durdunuz. Allah razı olsun ikinizden de. Vallahi abi sen- Şöyle ikiniz bir yana gelin de bari. Hani bir oraya bir oraya çeviriyor yazına kamerayı. Abi yolda dur. Allah'tan biz kaza yapmadık. Yok ya, bura bayağı, baksana biz durduk. Orada bir tane kaza oldu falan. Dalağından beri gelemedik de. Dalağından da. Aleykümselam, bizde araba var, sen git. Çay içiyoruz. Vallahi ben dedim ne oluyor burada dedim. Acaba yol çalışmak mı? Ya kedi 1 2 206'da aksente vurmuş. Bence Bu daha yeni oldu da abi. vurmuş. Bu daha yeni oldu da. Kedi 206'da aksente vurmuş. Yani tamam. Ters Hani ters say. kanka işleyiş sıra farklı yani şeyin de. Acaba çok şey yapıyor lan. Nasıl Ne? kullanıyorsun? Tavan ışığı çok cama yansıyor. tavan ışığını açınca cama yansıyor ya. Aynen, ben şu an Bildiğin seni kendini anlayacağım. görüyorsun yani. Şu anda tabelanın üstünde ben kendi kafamı görüyorum.
Ya bu arada şöyle yolculuk yapmak sağ koltukta ayakları uzatarak çok güzel. Hakan'cığım sana çok teşekkür ediyorum. Rica ederim. Gerçekten şu ayaklarımı indireyim artık. Saygıda kusur ediyorsun. Şey yapmayayım. Kanka Vavis hakkındaki düşüncelerini alalım. Gecenin saat 3'ü. Teşekkürler. Araba deyince Vabis diyor. Tırda. Hani, biz mi Karadeniz'de hep Vabis görüyoruz, o yüzden Vabis geliyor da, ama ne bileyim hani koltuğuna oturunca Vabis diyor. Vabis. Aynası yeter. Aynası yeter. Ford'un aynasını üreten mühendis abimiz. Ortasına niye direği koymuş ben hala çözmüş değilim. Geceyle gündüzü mü ayırıyor, ne yapıyor? Sağ koltuk nasıl? Harika. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten uzun zaman olmuş sağ koltukta yolculuk etmeyeli. Harika. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok sağ olun. Rica ederim. Bu arada beyler hani böyle parça parça bir video oldu ama yol görüntüsü hani böyle çift kamera yapmadık. Biz onu da bir dahaki dönüşümüzde çekeriz artık. Herkese günaydın. Kahvaltı yapacağım. Böyle bir hazır sandviç var. Bunları seviyorum ya. Otobanda Shell'lerde falan oluyordu. Geçen sefer yemiştim. Güzel, Denizli'nin girişindeyim. Hakanlarla ayrıldık. Onlar Aydın, Nazilli devam edecek. Nazilli'ye gidecekler. Ben de fabrikaya gitmeden, nasıl olsa fabrikanın orada yiyecek bir şey yok. Burada bir Shell buldum. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Yeni uyandım ya. Kendimde değilim. Of. Sizlere de hiç yol görüntüsü çekemedik. 2 kameralı bir şey yapamadık ama ne yapalım? Buna böyle idare edelim o zaman. Neyse ben kahvaltı yapayım. Sizlere geri döneyim. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar çıktık yola. Hayırlısıyla. İzmir'e geçeceğim. Size ben yakıt bilgisi vermek istiyorum. 914 kilometre yolu 34.83 ile bitirmişim. 16 saatlik bir sürüşüm var, 17 saatlik. 318.5 litre. Evet. Gördüğünüz üzere 318, yani 320 litre diyeyim. Bu yakıtı nereden beri yaktık? Evin önünde sıfırladım. Tam evimin önünden Tekkeköy'e gittim. Yükü yükledim. Yola çıktım. 318 litreyle, yani 320 litreyle indim. Ya bundan evvel nasıl iniyorduk mesela? Gene ya 320 ile 340 arası iniliyor. Bu sefer şöyle geldik ama emniyet kemerini takacağım. Her seferinde unutuyorum ya. Vallahi billahi. Bu sefer şöyle geldik. Hem arabayı dinlendirdik, hem dura dura geldik. Rahat geldik, basmadan işte 70'li, 80'li, 60'lı hızlarda böyle ince ince yavaş yavaş Hakan'la beraber buraya kadar geldik. Onun da etkisi var. En önemli etkenlerden bir tanesi de şu: Ankara'nın içinden geçtik. Otobanı dolanmadık. O yakıtı çok etkiliyor. Hani ışık takılmıyorsun. Bir de hani yolda gelirken çok fazla ışığa takılıp dur kalk olayımız olmadı. Trafiğe takılmadık. Diğer yandan Çay yolundan gittik. Çay yolunun da buna etkisi var. O yüzden tam evimin önünden buraya fabrikanın içine 915 kilometre, 914-915 kilometrelik bir yolda yaktığım yakıt 34.83 ile gelmişiz. Tabii şöyle söyleyeyim, 320 litreye yakın, yani 318-320 litreye yakın bir yakıt sarfiyatımız olmuş. Bu yakıt biraz da sizin elinizde. Bu yakıtı düşürmek, yükseltmek. Dediğim gibi 320, 350, 340 arası yakıtlarda Samsun'dan Denizli'ye iniyorsanız aracınız normal yakıyordur. Şimdi İzmir'e gideceğim. Hiç acele etmeden tıngır tıngır, yavaş yavaş, ince ince, aheste aheste gideceğiz. Yarın da Allah nasip ederse inşallah yükümüze bakacağız. Durumlar böyledir. Ne yapalım?
bu da böyle olsun. Tek kamerayla çektiğim bir video olsun. Yol görüntüsü yok ama bolca makara muhabbet var. İzlediğiniz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hani her zaman yol videosu yapmaktansa, aynı tarz videolar yayınlamaktansa arada sırada bu tarz videolarda yapmak güzel olacağını düşünüyorum. Bu seferlik böyle idare edelim. Ya videoyu beğendiyseniz gerçekten hani yorumlarınızı merak ediyorum. Yazın. Video hakkında yorumlarınızı. Geliştirebileceğimiz şeyler olabilir, video önerileriniz olur. Onları da yazabilirsiniz. Tabii makul videolar. Yani tutup da bir slime challenge falan filan o tarz videolar değil. Dediğim gibi mantıklı yorumlara her zaman açığım. Her zamanki gibi kapatacağım. Bu arada da beğenmeyi unutmayın. Her zamanki gibi kapatıyorum. Her ne kullanıyorsanız kullanın. Sinek geldi. Bir saniye. Gider misin? Araya kaçtı ya. Sinek araya kaçtı. Contanın, cam contasının. Vay arkadaş. Neyse. Artık oradan bir şekilde çıkar. Biz kapatalım. Her ne kullanıyorsanız kullanın. Her ne sürüyorsanız sürün. Sürdüğünüz bir bisiklet dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.